Ipediang song bahaya piparo ki para jor sa sisin siya kisawayom. Kipat ba nung Krisyan ka Spain, kilas ngulngo sibon, hadin ba arngut kirang yala kay balakampaw jongka, kata u Sergio Ramos, padutia ko Alcantara, kilas siya kanta jagakan hon ba arpun reungut kirang yala kay ka Spain, kiban laya simbenta siya ka World Cup arhajar arpuar hakatar. Kajing jakar tengu Ramos nakakenuhun kirang yala kay ba arpun reungun kala penlengo sibon namar menta ka Samoy ulay yala kay bahan naka PSG. Laban pengen mawang ne ba Ramos ulay yala kay kado naka Spain na dos nem arhajar arpuway haden ba ulaman saw haba udang don Real Madrid. Kibabon ki perkan bahaden ba Ramos ulayo ban mi madan kha naka PSG. Klempep unsya jed hakakanhon Luis Enrique penban habala penbenai kerteng ki arpaun reungut ki rang yala kay menta ka janmed ka kerteng Ramos kalaja nakatay kakanhon. Haba pai pat sa utiako ubadai urang yala kay pedeng ka Spain bad ubaya yala kay menta nakalibal pul ula sya kenta jah Enrique namar ba ukhamla yaki midfielder ka Barcelona kum u Pedri ukavi bad u Basquet. Kana ka jingken taju Enrique yaki rang yala kay balakam experience na lakari kum Ramos u David Dia bad utiako kalami ka jingken tho nakinong Krisyan ba imad uni u coach ba menta ka Spain u Luis Enrique u khamno syakirang yala kay ka Barcelona ban yakirang yala kay nakiway pat ki klom. Kajing sajet u Eric Garcia bad eno ya u Ramos syarot kum u defender kalabo ya u dak jingkeli u bahe bah hakajo kapor kajing kentup ya u Ansu Fati u badang syukot nagijing mensaw bad u badang yala kay Sansen na ka Barcelona kanang penidak syusyu ba u Enrique u badai u coach barim ka Barcelona u khamno syaki player ka Barcelona. Paralog kumno pi perkhat halor kane ka kenhon yala kay ka Spain ka ban laj aireng sa ka World Cup. Hatu u Ramos u ban yok jaka hakane ka kenhon. Hatu ka jingjet u Enrique hadu nyongut ki rang yala kay ka Barcelona ka penidak ba u khamno siliang syaki player ka Barcelona. Panpawe kijing perkhat jong pi leng ba ki comments cita do bang de sembiang haka wepat ka video ku blay sibon.